Di Purong Sopialong social distance lapan lockdown ke kray tum ong muna. Depi kangkir ninar ke pleng dera pita kidu ke lak parpe karada tumalong sorkar penakirap lelelang. Kilometer thok sekep so se ajak akeng pen mangsi kisung pen kacepa jok jiapan kabori. Kardom pini prime time bertalong pen nili samijilihan sepi non bertang ton pen arjek tha. COVID-19 ake so pini an asamalong an nang letanglo. Bonta Karbi Anglong arada tum lockdown ke kroy dundia tuma phaisi pini arnianta nang bathuba mason se dipurong sopialong thekponlong. Det piadang lockdown pini arnianta COVID-19 akiso aphai nang ke bad bomajok Delhi rong sopialong red alert paduponsi hemar lopen nang ke baratumana phan raikom sai khiatum areng hu kapaso paduponlo lason thotsi asamalong rialong sitami thangthang ni phaithong kepra isiarni karimgan chalong inut aphan corona ke so ang theklong det pen puthot pini ang bong bang khlia tumaphan kiso ang thekelong lokajok asamarlo kapre adim along raikom sai khi ke ton kelang pangching ponlo Bonta kamang humimi alama bangke dipurong sopiara ratum non puanta social distance lapen lockdown ke kroidonawi lapuson social distance lapen lockdown ke kroidon dia atumapan raikom sai khimate law and order ratum langdun prongpoma dipurong sopia hithialong rat aning hangalingsi pachiplang poma halapu kacheri thekthia radatum sitami raikom sai khiatum langdun pronga jatta nang pudunde puamat aning hangalingsi chiplang poma Stay home, stay safe po alama puthak RD pipon back poma. Bonta non la pusona por hot rada to methanga hem kachi doklip abang kenang sot binong. Lapen bang so ke sopen kachi roi nang jipu jongsi nang litum kamatha do pulote hemar lo do joy bang kenang sot lo. News Desk Report Karbi Anglong Live. Isi breaking news asamalong ta bangpho corona keso ang thekelong bangpho ta Delhi Nizamuddin marka samailong kachitong donatung pusi pangthek puthot arju sinang asamalong ta bangpho corona keso ang thekelong bangpho ta Delhi Nizamuddin marka samailong kachitong donatung pusi pangthek Pirthe dang corona ke sopen detpi kangkir lockdown ki pidera jok kachong dat lapen thenghan kacho jor aradatum ke chomuve kaningri India Prime Minister Narendra Modi ahin pen detpi angkang men kangkir klak mate nation lockdown ahukum ki pidet laki ili tumaphan nang kachene kaholo mate apran padam et nang puaphan kali Ahok et detpi kangkir klak ahukum ki pinang kok lake somendar angkang kache thangklop ka phere meme lapen heliamu ke prap anda sose kachi unda pakeso corona pen nang kapajok jia phansi sai jok je India Prime Minister Narendra Modi ahin pen kangkir phanang koklo kangkir pen ajok ake metado lapen ake hinotado ake me pu abangke corona ke so pen jokpo ake heno pu abangke arnivang kachong dat chap lapen thenghan kacho jorchot arada tumke arnivang aneom ke jojia phan ki sum chichak nang koklo Laso ang thek laki pini Karbi Anglong Live apherang kia tumpen Lumbajong constituency arlo prekja mahawar jasemet manja pen hidim terona rong pen danglok rakchom terang dok terang dili terang lason si disama hawar anparta bithi phang hawar along ke doara ratum nangkache thando na tengke pini arni detpe kangkir ni nar ke pleng jara phita sarkar pen thangnat akhirap nangkapali avelang Bangso nilitum arni bang kachong dat chot lapen thenghan kacho jorchot arada tumki ingti menthu pen chenglok sanghan kadure thetan binonglo lasi kanghon kajenso pen nilitum aphan han pupeta sang an kya kerap nang palevek thapusi tim Karbi Anglong asong chapo Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangaphan kachon ningri alam the nang chepaklang don rinti non Det pi kangkir klak ilitum India Prime Minister Narendra Modi ahin pen ning ko resi farman nation lockdown
buat det pi kangkir klak buat hukum pidet lo pinian ke niner ke ban ke cok lo lasi nalitum arong amen lapen a konsidensi amen nang pachini ni kha ke arong men bang ha arong men bang ke sarsing rong hang arong lo kopi a konsidensi si ke puri lo konsidensi bang ke ti lumba jong lo nalitum la sorong kopi arong ikpu ha rong hang arong ne sarsing rong hang arong pulute nalitum hithi borwa la puson ke dam ke konasi ke dam manja pen ladak an kon lo ke chelo nali ke chini teng kilometer bang ke 8 kilometer bak do bang lan to yidi arong amen ke kopi arong iklo lage Yetum ba? Yetum da ke sarsing rong hang arong number 3 di sama. nalitum manja pen ladakan kon lo ke chelo Kilometer है 10 kilometer. 10 kilometer kep dola Kilometer ke la pu pen dam thu bute tarlang soy kon bak chelo la Lapu bang ke lapu pen so se chat po. Pun roba le rok dai po. krep ho arlang lam le ni gen krep ho ude Kilometer ke po le rok po. tangte non det pier lo hala so corona akiso po jo kangkir kla raratum hempen hong barlong li pu Balang le. la so jok kadok ko wera tumta hem si chiduk trip club lo No clip la. si la so sek pini an ke niner kep an ke chok lo si la so sek nale tum pine ki chomo we sanghan ka dure la son ka torado ma Dolo wani hamba pe mande plote rong chiori cholang ta siksak dak lumati. Damlong le julong le pote ke wani hon muta banong le. Ba lo yo son ta long nam long dam de plote lom de lumati. Lom de lo ke sung dolo. nan non nali tum ke do nali tum rong amen ke kopi lo Lake diliterang rong. kopi konsistensi lo pi homosti lo Mene dake Lumbajong constituency. tangte nali tum manja pen ladakan kon si dili terang rong pen ke chelo la Manja penke 8 kilometer bagdoi. tangte la pu ke dam thuji difu tarlang so pulo haladakan kon chelo la Hal dake 10 12 bagdoi sa. non karuna ke so pen cepa jok nang yi po jok sorkar hin pen ning kore si ili tumat det kangkir cek pini an niner kep ke chok lo la si la niner kep ang bong pen nang li tuma rong phan sorkar pen pine kicho kijun awar saila sonang pidolom Awi lang non puta. non amat thang ta vela Thang ta bela. Jatta kira pa pina. tang te nang li tum kicho kijun ben chenglok ake swing ke boy la buson dolom Do iglo lake mene chulong le junong le hajira chudun long le majar kam mene chunami ta dukan hita bon iglap asosia kisung ke dak dilterang rong tanel tum da pena kisung do dulu. tang te sorkar phanang li tum bene etheni alam kachu pugang tung do ma Mene supuang tung ke dulu sar nang kroi kre ne ladak lason bang tuma prang bang chethan he mene sang inudolong pen linpho bak pi pusi pusita nilitum lahai dali penita ronji pusi puta nilitum ladak beti pang area bangke nilitum thang lahai sorkar pana kerap long ipin la non mat ka ipin la niner kep kedam tangan bangke nilitum thang akirap talong lela nang li tum rong don ko andu nilitum rong Doning koi ra pho ra pho bak do Det pi kangkir ninar kep chok darapi pini arboretum garden anung ke dorong sopi arong along gen store ahempu pankaj lalwani pen edison tok bi atum amethanga khiada pen sang hana ke joypen akerap ke pi pirdhe dangki umplup coronavirus ake so det pi angkang arada tum ke jok banang jepan ni ingkoi raise farman inghap thiplo lapuson kang hap thipa porhut arniwang ka chongdat lapen theng han ka cho jorchot aradatum apiso so phan ka chipang rang je phan det pi kangker kla ka jok avar sa videt lo lapen tangka isi hini ka chopang rom do tum sitami rong rop atokanu ajoke hithi kulat anda kangker era jok ingti menthu sanghan ka cho namu vedera jok penang an ke sungkan chichak nang lo lahai ke sungke boya putha kapajok dunjia phan tim Karbi Anglong asong japo Karbi Anglong autonomous council CM tuliram rong hang ahin penta
kidoan MEC atumapan methang constituency along tongsekot kenang sot ason among jasemet sang hanakerap ki pipon japan hukum pipon tanglo. Bonta gari motor kacileng nakisung pendanglok penangan constituency along ke pini anta sarkar pen ki pijia sangkeli lere kajok ningke me parpe ka bangpu dipu arong supi along behak lembang Pankaj Lalwani lapen edison tok biatum chelang rapetsi dipu arong supi adong het Arboretum and Craft Center anung ke do arong supi pu arong kiduk kelak parpe don pharo plira don ke paradapan sanglin pho dali ilin alu ilin ingti ilin ake japan ake rap pipon lo. Pankaj Lalwani pen edison tok biatum ason thak dipu rong supi along ke plang ki phiara datum topeklang. Lase alang litumta non la puson ke songa por hot kiduk ke lak parpe karara tumaphan kacherak chito piduna sote misenji. Non malom perthea dang pialong ki umplo ba ke so avur coronavirus kang dang ajok laso ke so avur India long tanang kele roklo. Laso ke so pen ke khang chia phanpura ke damtang there ni phai ingkoi rapli arni kang sampor phai trok pen India ang kang pi men kang hap kling mate lockdown ni ingkoi rasia phan pipon lo. Laso jok pinian ni nar kep lengan ke monera tum ahe malong ke chok jon ahormu tami ave bomlo. Lahai alam mathasi balijana mekar inut ras cyclem bang noken tok bi amithang jongjung ahin ben kachong dat men ki chobom kadure det kave nai atumaphan pini anarlo porphai isi apor lahorijan ang kangalong sang phuruyathe dali jangthu lapen mas akejar pen don pharo isi atumaphan ki rondam lapen alang litok biasang hopen laso kangke resek hempen nahok take barbe dejia phan lapen aron ke kroidon pami jia phanta pachini tekang Nili noken tok bi pen dak border along kisumana kiduk atom phan mane kam choklemon e mane sang chonam da poisa kawi lahai phansi nili mane sang dali lapen jangthu alu lahai nili methang jongjong pensi nili kiron apen la sona max la sonta ron lo lapen alang tum non kama choklemita awar sa ka wedera joksi nili ka jinso si nili kiron alo saman kan ta ina se to pisha se ga dia kana ro like mahala ka noken angal ga dia la se mo pisha se ta pa ne nepsalap chaw disi chaw dal alu ke na disi ko ka noken ba pisha paise ti thank you ko bole ko desi Choro lo lapu dal sang ebeng alu jang thulong lo mining arong pek lo Bokajan penanan terang Karbi Anglong live. Karbi Anglong aradatum Tamil Nadu, Kerala, Karnataka along ri kachong daddam ason thotsi Kohima along ri alongta kachong daddam pen kisunge pho aradatum penangan dolang. Tamil Nadu, Kerala, Karnataka along kachong daddam pen men kisunge pho lokason thak si Kohima kachong daddam atum sitami kisunge pho pen si chichak nanglo. Lason si kisunge pho atum Kohima long kisung pen kachepa jok ponjia phanpura ajada sai pen tami Dimapuran nang palilo. Sitame Dimapur Law and Order atum pen khangdun si non amat Dimapur Sports Complex along si isolation of han bikoklo. Samilang so pen bang pho Bukolia pen bang sirkep Dheloghat pen bang krepli Panjan pen inut Dimahasao pen bang sirkep Kado kawe bang thong kepra nar kepatum Kohima along chongdat ja phandamlo. Sita men kangker ke doko kajok Kohima along me lang kadure anhan kadure thekti kajok alang tum Karbi Anglong ahem kapale ja phan nang bar nang koklo. Kohima pen Dimapur kilometer thok sekepra isi sose aja ka pen bang nanglo. Nagaland ke ton kelang atom thek donong si alang tumaphan thangdon cheksi isolation aphan bidam koklo. Lase amenara raphan Karbi Anglong autonomous council pen nang chelang don bek nang jiputa kachoning ri padupon. Kam kamera peda kote de chunigri bola ni to Kohima kam tuklem bo mahud men kibon kankir ke to kokna jok itu laso kisu kana jok kichu mowe lapen tangka sang han kali peda jok itu lapen rumah bahara tak kiti mowe peda jok itu amase hadak kam klem long pen
non itu hem kecil lagi po bang po mahut langsung si akisun mate yo dak ina ko anak palelaw itu ke bang pen palelaw nasi itu non dak Nagaland police itu han nagasit palelaw nasi dak stadium philalong itu non dolo nasi asun itu betang asumar itu apiso so tame kingtung lapen mate kicu movie pen itu pan kun pen nak pacini lo itu tame kita dia pan mate sar ngam rong hang pan chuni lo itu pan di bokat ko si itu pan nakang kum dia pan si chuni lo si ase na itu mahin pen kirap tipu ko si itu dak kam klara pen ko te na chuni lo di live pen bijarong pi Karbi Anglong live. Chennai Punamali Sunlight Enterprise along Karbi Ariso Bankre Truck COVID-19 abor kangdang India angkang pi lockdown ke pha ingtang kring ajok isan ki choa an anta kavedera jok akerap ka chohang Coronavirus mate COVID-19 ake so kangdang ka chapa jok dun jiaron pirthe dang ka chethang club pen India Prime Minister Narendra Modi pen kapangdak ni ingkoi raisi lockdown kangker klak pen train bus lapen gari ahum so kache lenglong lechot kali hithi ko ladanta ingker klak ajok hemar loke donang klipen pirthe kangtin ko kasonsi nang klanglo Lasona hot Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang pen penang an ariso tum Karbi Anglong pen angtan kachongdat kedamatum tangka mahakawi pen ajok Kicho kijon movie akaning ri aberta Karbi Anglong life apherangke Daniel inghi aphan pachini ponsi kapangdak bonjaphan chuning ri Hem ke doanam gas cylinder a gas ki ek anparta jo padap ke chonang ji ane sananta kavedera jok asai jok je MP Horen Singh be lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM tuliram ronghang atumaphan kangchir kalang edake sungpen kape jok je aphan kachoning re alamthe RGX sina Kadom sar pinde Karbi Anglong sar CMEM lapen akethe keding alang li tumhan nilitum kado we arat pen alang tumhan isi ini kan sama kadom pajir lo kadom ido ke Chennai Trinamudi wakamalong nilitum kado we arat bang krisir ke bang ko ba arat do nilitum kisung kidu ajoy ni si nilitum lada non lason si do pondom lasi alang li council long kachari sar CMEM tum apan sitami nilitum churing ri tule thotlo lasi nilitum kedo kitha kisung naso coronavirus kisu ajoy ni pen nilitum kedam dekte kedo tekte room men ate longle damole ang tanan ta nilitum kichu longle kichu longle asona nilitum kaduri hektik sinilitum non kedolo Atau Karbi Anglong CMEM pen MPMLA Minister Tomang Stame nilitum ladak kedo kisung keculong le pen keceng lo non hem kece dami pananta gari bahara anta be lasi nilitum ko an kisung lo ne lasi nalitum pan kacuning ri kangtung bang dai lo nilitum ke dami pananta be si nalitum pan kacuning ri le tholo lasi non nilitum ladak kecu bang le jonong le pen batte an stame narapo pusi nilitum mathalo ampena Alang li tumaphan ke rap ki pidun jiatum la aber ke tokon bor imphangcho SBI account number 313211623311 IFSC code SBIN 0001170 along tangka nanglo pulote nili tumaki sumben jokpo anparta lockdown pen kangpu dolote puthot methang ahem kachidam thulong jiaphan akirap chohang ponlo Hamren pen Daniel inghi Karbi Anglong live Pini prime time berta ke lapon se kang tonik lo domi thak me kardom